La deuxième notion اللي نبغي نشرحها في هاد ال série هي الفرق بين une classe et un objet. Donc باختصار، une classe يعني c'est une définition ديال le modèle associé à l'entité، يعني كنديفينيو l'entité كيفاش خاصها تكون، باختصار كيفاش خاصها تكون، فهي c'est une définition ou bien كنقولو c'est un type figé، يعني كنقولو فيه l'entité اش خاصها تكون كتضمن، ou bien كنقولو c'est une définition ديال les différentes caractéristiques et les comportements ديال l'entité. هي كتكون générale حيت الهدف منها هو par la suite اننا نكرييو des prototypes actifs ولا des prototypes réels، des prototypes concrets، هادو كاع des synonymes. فهاد les prototypes concrets هما اللي كنسميهم des objets. Les objets باختصار يعني هما la concrétisation ديال les classes، هي هما la concrétisation ديال les classes، بمعنى انهم هما اللي كي initialisيو لينا هادوك les paramètres اللي حنا ديفينيناهم في la classe. ال classe كتبقى شي حاجه اللي générale، les objets شي حاجه اللي spécifique. Donc دابا غادي نعطيها واحد l'exemple باش نشرح هاد la notion ديال concret، abstrait، et cetera. فغادي ناخذ l'exemple ديال les microprocesseurs. ف un microprocesseur وغادي نركز فيه على 3 paramètres. باختصار، هذا ال microprocesseur en général كيفاش يعني كنشوفوه sous forme d'un bloc، يعني مديفيني un certain nombre de pins، ياك؟ ومديفيني مثلا بواحد ال fréquence ديال l'horloge، ياك؟ ونديفينيوه ما يسمى بال packaging. ال packaging شنو هو باختصار؟ هو كيفاش le microprocesseur مصوب، يعني الطريقه كيفاش كيبان. فعندنا جوج، عندنا en général، يعني à titre d'information، عندنا ما يسمى بهذا كيتسمى ال QFP اللي مربع فيه ربعة جوايه، وكاين ال DIP. ال DIP كيكون بحال هكا، ياك؟ وفيه plusieurs يعني instances. المهم حنايا بغينا غير نشرحو بهذا. فإلا جينا ناخدو واحد le modèle ديال هاد l'entité اللي مثلا نسميوه un microproc، وغادي نديفيني فيه غير trois paramètres. قلنا اولا le nombre de pins، شنو هو هذا؟ c'est un entier. ال clock، ال fréquence ديال l'horloge، un double، ياك؟ و نديفينيو ال packaging، ياك؟ C'est un string، c'est une chaîne de caractères، مفهوم؟ هذا c'est une définition ديال le microprocesseur، اش خاصي، يعني كيفاش مديفيني، شنو هما les paramètres ديالو هما هاد. كنجيو مثلا كل شركه كديفيني يعني les caractéristiques اللي ملائمينهم. مثلا كنهضروا مثلا على Intel، كتجي يا سيدي كتقول لك le nombre de pins غادي ناخدو هو مثلا 48 غير à titre d'exemple. ال fréquence d'horloge مثلا غادي ناخدو هو 2.4 جيجا هرتز، ياك؟ ال packaging غادي ناخدو نيت هو هذا ال QFP. كتجي وحده اخرى كتقول لك le nombre de pins انا يا سيدي ندير 52، كنجي لل fréquence كندير 3.8، كنجي لل packaging كندير مثلا PDIP، مفهوم؟ فهادي كما قلنا c'est une définition، c'est une description ديال ال processeur كيفاش خاصو يكون. هنا c'est une concrétisation، مفهوم؟ الا جينا في Java نبغيو نديرو هادي، فباختصار كنديفينيو une classe public، على الله يكون باين في الفيديو، public class، ونسميوه مثلا mProc، وكنديفيني private كما قلنا في les visibilités، قلنا private. و int mb in private ونديرو f double نديرو f clock private string ياك، ونديرو back باختصار. منين كنجي l'instanciation كيفاش كندير ليها؟ كنجي كنكريي un objet de type هاد ال classe، يعني les microprocesseurs غادي يحترموا هاد le standard اللي درتو انا هنايا. اش غيجي غيديفيني واحد le type proc M proc، وغادي يسميه مثلا M اولا instance inst Intel، كيدير new وكيكريي une instance ديال اش؟ ديال M proc، وكيدير le constructeur اللي كيديفيني فيه هادوك les paramètres ديالو، يعني les paramètres بحال كي يسبيسيفيهم. وفي الفيديو يعني الجاي ان شاء الله راه غادي نشرحوا هاد ال notion ديال ال constructeur. فباختصار شديد بحال هكا كنكريو des instances، كنجي كندير proc، كنعاود تاني واحدة اخرى inst مثلا Freescale، كتجي كدير new الى اخره وكتسبيسيفي les paramètres ديالها. Ce sont des instances, ce sont des prototypes actifs, des prototypes réels. هذا باختصار.